一番重要だよ。What? Bro, what are you talking about, man? Understood. Understood. 100年早いよ。噂なんて信じない。私は自分が見たものだけを信じる。私の手裏剣の威力を見て。Enemy battle spell on CD. 今のかっこいいだろ。Aww. 私の手裏剣を食らえ。分をわきまえろ。知れ者が。ストップストップ。もうやめる。噂なんて信じない。私は自分が見たものだけを信じる。私の手裏剣の威力を見てみる。いくよ。私の手裏剣をSuperb damage. That was amazing. 私は自分が見たものだけを信じる。私の手裏剣を食らえ。ストップストップ。私の手裏剣の威力を見てみる。私の手裏